Horlama sebepleri neler? Horlamanın en önemli sebebi tabii ki de burun tıkanıklığı. Peki başka sebep yok mu? Elbette ki var. Kısa boyunlar yine en önemli sebeplerden bir tanesi. Çenenin kısa ve derin olması bir başka sebep. Küçük dil ve damaktaki sarkmalar yine bir başka çok önemli sebep. Peki bunun dışında hiç mi sebep yok? Aşırı kilo alımı, alkol, tabii ki de stres en önemli sebeplerden.